Ellos también merecen respeto, también merecen amor. Y por eso voy a contar una historia algo común que se presentó en esta sociedad, particularmente una historia que de pronto en ese momento nadie le habría dado la importancia necesaria que se merecía. Había una vez una manada de perros dálmatas que vivía en las calles turbias y miserables de la ciudad de Bogotá. Era un grupo de 4 hermanos, Tan, Ton, Amy y Mal. Cuando Tom llevaba a sus hermanos de paseo, siempre se encontraba con John, un miembro de la comunidad de 40 años de edad que odiaba y lastimaba a los perros. Que John aprovechaba cada vez que Tom salía y los golpeaba y los lastimaba. Por más que John trataba de defender a sus hermanos, pues era en vano, siempre John los golpeaba. Hasta que un día, Laura, la vecina de John y defensora de los animales, salió en son de defender a Tom y sus hermanos, y le dijo a John que si seguía lastimando a los cachorros lo iba a denunciar bajo la ley 84 de 1989. Era la ley que defendía a los animales. John, sorprendido, se quedó escuchando cómo Laura le explicaba que la ley protegía y declaraba que los animales eran seres sensibles y no objetos o cosas que se podría lastimar y no tenían sentimientos. John soltó a los cachorros, muy bravo y un poco decepcionado por no poder seguir con su juego macabro. John va a su casa y empieza a investigar sobre eso que le dijo Laura, esa ley, y la busca. Encuentra que la ley te puede hacer pagar una multa de 5 a 50 salarios mínimos vigentes, ya que los animales son seres vivos y el trato hacia ellos debe basarse en respeto, solidaridad, compañía y ética. Pero John no quería entender, así que no hizo caso y siguió maltratando, hasta que Laura, ¿qué habrá hecho? John no quería entender, siguió maltratando, hasta que Laura y unos compañeros hicieron una marcha, en la cual pedían y proclamaban la ley 1774 del 6 de enero del 2016. Era la misma ley con la que Laura había amenazado a John, pero esta estaba más complementada, ya que era la ley más confirmada y completa. John terminó comprendiendo y entendiendo que también merecen amor y respeto, y no podía seguir lastimándolo. Así que John decidió pedirle perdón a Tom y sus hermanos y salir a defenderlos con Laura y sus compañeros.